Ayo n'amakuru ariko aravuga ku bakinyi ba filme ba hano iwacu nkuko twari twabibemereye kuri uno munsi tugira twakire umutumire naho nyene n'umutumire bari bamaze iminsi bagenda bidogeye bamwidogera ko bigiye bitandukanye uno munsi turaronka umuco aza kutuyagira byinshi umutumire uno munsi naho suwundi ni Ina Ligera aza kutuyagira kuri filme yiwe Umukenyezi yakaba n'indirimbo ya Meili bari kumwe na Emelisa indirimbo bise nawe nkuko twabibabwiye ko tugira twakire umutumire saba mugenzanje Fridore ashoboye kutwakirira umutumire w'uno munsi reka tumwakire tumuha ikaze abenshi muramuzi novuga guhera muri filime Umupfakazi abandi mwaramumenye muri filime Umubanyi Hard Mission muri filime bujya kumengo ni nyinshi akaba afise amazina atatu yose atangurwa na Ina voilà Ina kwagiye uzo je ndavuga ngo Ina ucoheza Ina Mucho Ina Ligera Ina Right again Ina Mucho Najaze ko Izdoni no vango Ina ariko naho acyatanguzwa na urumva ko oya nashaka tuvuga twa Ina rukumvikana nk'umunani Ina Mucho Ina Right Ina Ligera Ina Ndushi wapumwita n'ibindi kabisa the one and the only Ina Mucho muri RFM turamuhaye ikaze Mucho murakotse kunyakira umvise kano karimbo kariko aravuga ngo shaka kubana nawe Fridore uko murakotse kunyakira nezerejwe no kuba hano mwavuze Ina Mucho Ina Ndushi Ina Rukundo Ina kwa gusha ahubwo akayina Rukundo ni bo muga akayina Ndushi vraiment mukakunda iki urumva Ina Mwete ngoga n'umwete okay reka rero sorry gato mushitse nubwo tugiye tukugore tutarakwakira agakino kwa gedo kina na Fridore tugakinane nawe niyakwiza inshuro indwi turamuha nani nizo wavuze umunani gwagiye Ina Mucho Ina Ligera Ina Right Ina ngoga ageze kuri zine Ina Rukundo Ina vyo Ina urananiwe ndiko arambeshe inavyo inavyo ejyo rirari bandanya Ina mitungo Ina abantu sawa ariko ko nemeka Ina nadisigurire naco amashitiro yagwaye mugabo ibyo naye kuguhera inyuma y'iradio birapfuye sinari bwaheze ngomba kumenya ivyo vya Ina Mucho Ina Light Ina kwa ariko nawe ibintu ushaka ko mumenya nta nibindi ivyo vya Ina Mucho biri kuri identité abapolisi batamfashe canke ngo ngira ibindi bintu ntaco ndayikoze nyene ubwo ngomba kuba ndayifise ico ngomba ko mumenya mukamenyera ko ni Ina Ligera kuko niryo zina rigomba kuntunga niryo zina rigomba kugira iki ariko byose ni bon ngabo ngomba ko mumenya Ina Ligera hari ico ripfana na Ina Mucho yes n'ururimi gusa rwahindutse niyo mpamvu ka Ina kaguma kaza Ina Ligera kandi nkashima ko n'abafana banje barabimenyereye yuko ndi mu Espanyol aho bera mu Espanyol sirafo passe bankoreye surprise kuri gato ibintu byari vyanditse ko narabasiguje abari biki nabonyene banditse Espanyol ibintu vya Remirazo oya ngo joyeux anniversaire bavyanditse mu Espanyol ndabasiguza aravuga wayi mwavyiyumviye monyene ngo ubwo tuba twumva rurimi rwa Ina nakazina nyene muravyumva kuri Ina Mucho Ligera ni umuco mu Espanyol Mucho uziko byagufasha ugaza n'igihe no mu gutwenga usigo twenga mu Espanyol of course twenze mu Espanyol mugihe Fridore agitwenga mu Kizimbabwe aracari mu Kizimbabwe turakwakiriye kabisa murakoze kunyakira dushime n'Imana yankuye yatumye mvuga ari benshi batavuga ubwo rero ko mvuga reka tuyavuge wongera ugira ko uramusana abakunzi b'ikiganiro barakora ndabaramukije abakunzi b'ikiganiro barakora hano bama bamvuga ntaje nkavyumva ariko no musi niho ndi naje
twishurane kuri bibazo bimwe mwari musanzwe mufise kuvyumvira bimwe mumaze igihe munyiyumvira ko ibindi byinshi mwumvira ko vyabaye ariko ivyo bababwiye reka mwe mubishize hirya canke ivyo mwiyumvira muzirikane ivyo ngomba kubamenyesha none ko tugira imana tukaba twagize imana twamuronse uyu mutube mwamaze kumwumva ko ari inarijera agira tuyagira imbere ko tuyaga kuri filme Mukenyezi twene ko nzadusubira inyuma gato utubwire ku kibazo cabaye kuri Truafa kugira tubandanye ku bindi vyiwawe Rina duhera hanyene ikibazo cabaye kuri Truafa yego bigenda gute ngo wirukanwe ntubibwira abantu mu gihe bari bakuze mu muryango wa 3FN sinirukanwa n'urusaku byagenze gute nta bintu nyane vyagenze kutakiriyo oya kutabayo mu bisanzwe beshi entourage yanje barabizi kandi ata Truafa nta jewe ariko nyane ndagomba kuhaba mu bundi bu kandi ata wewe nta Truafa vice versa aho nogera hose no Rwanda hibuka buriya nubwo hotera imbere cyangwa ugasubira nubwo iwanyu mwoba mukize ugasubira ukabimbwa ukabamayibobo bikuraho yuko uvuka mu rujya muryango nubwo kandi hotera imbere iwanyu mukenye bikuraho kuvuka mu rujya muryango ni hajya nyene hari ibintu rero bihoruko ariko ndaswe ndatangaje muri Truafa ntibanyirukanye yes abantu sibijuju abantu sabana barafise ukuntu babona ibintu bakanariza amprisi hari abantu twese turabantu ariko dusangiye ubuntu ugasanga afise tel comportement yo kuvuga uku ya barashobora kuba baravyumvise peut-être bikavugwa biva kwa bene ariko nawe mushobora kuba mwabimenye ava yuko ndabimenye je ntavyo ndamenye ahubwo ntangariza vyagenze gute oya ahubwo nawe uravye ababivuga nta shimikiro ubona baba bafise bashobora kuba barifise kuko maze igihe ntagaragarayo muri Truafa ariko bimaze igihe ubwo baracerewe bimaze igihe ntagaragarayo oya bari barabivuze ahubwo twumuriho tukironka akaryo keza rero ko kubikubaza ariko ico gihe nubwo byari byaravuzwe byari bifise novuga urufatiro kuko wari kuraboneka mu mukenyezi wawe hanyuma hakaba hari ko haraboneka Samantha hari ya kurundi ruhande bikaboneka ko hoba ari umwanya utari kuraba kiriya gihe ni muri Samantha Muco ntiyabonetse Muco mu gihe wewe barabizi hano wafatwa nk'umwana w'imfura si muri Samantha wa Fani ni mu rugo urugo niyo yari kira okay Samantha yari yaza Samantha yari yaza sorry kwari urugo n'urugo n'uyabandanya wa mukobwa w'imfura wo kwa Fani mu bikorwa barimwo bakoze igikorwa nka kijya ntujemwo ntabwo ubona yuko wasa n'uwakumiriwe canke hariho ikindi kintu cabaye gituma utaza kuyibonekamwo baca umugane ngo abakunzi ntibahera mu mubindi uragomba kubaherezamwe ariko ubwo urahavuga turika ushatse kubaherezamwe ya Truafa n'umuryango munini cyane uri très vaste wagutse twese ntitwohereramwe peut-être ko bashobora kuba babona hore nyinshi ziriyo nivyo niyumvira ariko urumva bijya nawe wiyumvira nivyo kuko nuri umusazi kugira anarize nk'umuntu je nivyo niyumvira ashobora kuba babona nyinshi mu mahore bafiseyo atayo duhuye bivanye na casting kuko babona ibintu canke ugasanga bafise ukundi ahandi hantu bambike canke bakananyirukana byose birashoboka urumva ariko gushika uno mwanya ivyo naje nivyo niyumvira ariko ndibuka umunsi dukora ikiganiro ca mbere bavuga yuko bandamuye umwana avuye nyene mu wundi muryango nyene basohoye umuntu yaravuze ati vuba araza mu rugo ariko nubu vuba nyene haracari vuba haracari vuba n'umwaka uzorangira ari vuba harashobora kugaragara ariko uwo mwaka naho worangira rien nta na kimwe gikuraho inarijera ubazoba canke uwariwe byose bimvako buriya ubuzima n'Imana butanga ariko gupfa nabi canke gupfa neza hari igihe kimwe biva kuri nyene gupfa bikava mu mahitamwo yiwe cyangwa ahandi hantu nukuri kuba ntariko ndakinayo siko nahagaritse iyo uri umwana ukabona kenshi mu rugo atamwitwara ariko munini ugira
bigutera nawe kwigwanako Okay. bigutera kwigwanako ukumva wo bipasike kenshi mu muryango ariko abavyeyi baba bavuga ngo urya ntaca azovamwo reka nkarabe ubwo nawe uca wumva ko ugomba kuvamwo ikintu urumva hakagera igihe ukaba uwo kwifuzwa Okay. sinzi ruguru mwarabibona urashobora gukura uri umwana bakwanka munsi wanyu Yego. bagatangura bagukunda nyene ubwo ugakura bakabona ufise peut-être nk'akaro nk'indoto zawe zinyuranye n'iz'abavyeyi bo bagashaka ko wiga nka normale ushaka kwiga scientifique akavuga scientifique azoza kugira ibikiga Indore bashaka ngo yige ikiganga. abavyeyi bagacavuga ikicana turarekuye Okay. wowe ugaca ugenda ukagira iki ukirukanga haragera igihe bakagira bavuga umwana wanje bikuvako ugiye kwigwana kukagwayo ubwo nyene uzopfura icacana ariko wewe nabivuze yes nuko ntibaranyirukana n'ukuri ntituranashwana none muco ariko umuntu yokwibaza ngo wibaza woho ubwawe ko ari kubera iki bibaye nyuma y'ishingwa ry'urugo rya Fanny Ravine ubwo wa mukobwa we nturi intambamye kuri Solution Couple nta rugo na rumwe mbere y'inama akaba ariyo mpamvu bakwegeje kure oya sinibaza niyo vyoshika bakanyirukana canke ntibaranyirukana ariko ibintu vy'urugo ntivyozamwo parce que ndisiri baranzi ko ata prank none nawe ubonekamo ngo pranking nawe ubundi prank je ngo ya niboneka abivuge ukuri jewe je simfadika cyangwa uri mu batazemera oya no ndazemera no zikora ikindi kintu naco cotuma wanashaka tunatandukana canke abantu bakimvira ko banyirukanye rega birashika n'inyifato yanje kabibaje nimba bakubwira ngo mukore prank ukanka kabwakira dupakira intebe mu modoka ukiyangira ikintu tutagiteguye vyogora ingene umfata pe vyogora ingene umfata kuko ntivyorosheje kumbesha besha ugomba kumfata umbwira ati ngo tugende kumukire runaka aguha akazi aho vraiment vyungu wowe umfashe ariko nta kintu na kimwe ndabajija sinzi nk'ico boba banjija twandivuga ariko gushika uno mwanya cyari namye gutembera niyambariye umupira wanditse ko true afasha wogenda numwasi ku mutima wapi uza abantu bambara Nike batanazikunda ushobora kwambara Nike ariko ubwo wayikunze gushobora guhura n'umuntu akabona ko wambaye Nike watanakubonye mugabo ni uherutse gutembererayo basi ngo musangire kudusigati namenye Solution Couple ico kintu barakizi ni kuva Fanny akiri célibataire atakintu tugira dukora ntiyamboniwe bijya ngo ugiye kuramutsa umuntu ndafise n'ukundi kuntu duhuriye kuri business runaka ntashaka ko tumenyerana kuko mu kazi haje nk'ibintu vyo kumenyerana umenya amakosa yanje ukamenya ugasanga hariho comportement yanje umenye ava ugasanga ibintu birapfuye yes mu kazi sinkunda kutumenyerana n'umuntu kera hose narabivuga no kwishura umuzi nabivuze ari abakobwa twagendana turi aba meilleur ami kuko twasaba na syllabus ntituciga turabanira statisetu komeze tudahuriye mu kazi nta bindi bintu vyo guhura nyene urumva umunsi yovuga ati dukore tournage yavyo kasamo yari hondi ariko ina na mwanya afise ina komenga ni bad girl ayavuga yuko ahura hari impamvu impamvu ina atari bad girl n'umuzungu abazungu twamenye hano oya ta mpamvu ntavyo kwamana ko n'umuntu kuko umuntu mwamanye karagerege mugahagana mukamenya n'ubugeso bubibu yes keke wanyuzwe ndumiwe Mora nibaza ubuzima bwo gupanga mora nibaza babayeho bapanga Imana imukurinde madamu uranabinyibukije nca muri tariki haburamwe iminsi ngize nabi kuyishira n'inzowe amutse hari karanyumbereza ngerere ikigo oyo ni
ariko yisaba imbabazi kwa nyene inzu ikaba ari indirimbo ya Pablo Diken bari kumwe na Mukombozi y'indimbo bise nyene inzu mwamaze kumva ni Ina Ligera turi kumwe ariko aratuyagira kuva mu mugwi Truafa naco bafuye kandi n'ubu nibisigura ko aravayo dushobora kubona ku munsi w'ejo cyane n'uno munsi nyene turiyo twabona ikindi gikorwa bari kumwe ni Ina Ligera kubwira jewe mboneka iyo hari ikintu tugira dukore akagihari nta mwanya wo gutadufise mwamaze kumva byinshi tubandanya Ina turakeneye tubwire ikibazo cabaye kuri filme Umukenyezi warasoye igice ca mbere ca kabiri vyagenze gute bimeze gute Ina filme yitwa Umukenyezi ni filme yanje ica kuri Ina Ligera ndavuga yanje paske ego uretse cameraman afasha gukamera nawe nta wundi muntu ahiri inyuma ibindi byose ni wewe bipfa bigakira jewe nyene bipfe binkirira ubwa mbere yarasohotse ari full movie muravyibuka irakundwa cyane pe ku rugero ntari nibaza because nibaza ngo ni kubera nari mu minwe y'abantu bari bakomeye ku bintu byo gupubliya nyene muravyibuka diko abimbaza mubwira ati ndibaza ko na partage irimo paske je sinabona ko irimo message ndende hatari ariko nyene mbona abantu bayikunze iyo film irimo ubutumwa bukomeye kabisa nyene ibintu nk'ivyo abantu shambwira bandanya nditonda ndabandanya maze kubandanya sinabandanije nk'umuntu atazi ivyo agomba gukora ndibuka narabandanije ndakora nkora episode zishika ku 10 bazishira muri stock maze kuzikora ico gihe ibikoresho narababwira aho vyava kuri muryango mvyeyi niyo vyava ariko niyo ibikoresho babiguha ni nk'umuntu yokubwira ngo ngomba nkwigishe kaminuza ngo nzokira Minerval Bujumbura buri abagufashije ariko ego uhejeje apana azokurira Minerval ayonyene oya wa munyene inzo hariho nawe izindi nguvu ziwa ushira ku hande nivyo ari akanabakuye hama ndayikora ntora umukameraman wo twari kumwe tuba turarekanye ico gihe twakora irya full movie hama nkorana n'uyundi murabizi ukuntu bimeze hama dukoranye haza kuba ibintu image zirazimira maze gusohora irya ya mbere zazi ntuzeye no guciye mu 10 wavuze 10 zose zari episode 10 yari amasene ashika muri nkuko 60 ziko tubona nakuze tournage mengi imisi 3 ine hama ndasohora ndazibona nyene mu ntoke mvuga ati rero asigaye yuko uzura zifatanya guterateranya neza hama gutyo image ziba ziragize zirazimiye icyo gihe ndazikora ndazikoze n'ubundi zirazimira hama ndasohora irya episode irya nise iya mbere kuko ari full movie ndavuga ati ndanatangaza tumviriza ro bakunzi banje mukomeza amaso mugure n'amamega nanje nikokoye chaque vendredi 9h30 nzoba ndayisohoye ubwo ro satani naho yarari avuga ati wewe sha we inawe turazi yo zikinigwa hacaza kugera rero uwo munsi machine iranka ku exporta bien iranka ndavuga ati diko navuga ngo bararoga nkavuga diko je nikora je nibondoga nibibaho ndavuga ati barampejeje kweri mugaka kagaruka ati oya nta muntu yandoze n'ibintu bibaho kuko naraba umuntu yondoga nyene nkamubura wa muntu we namba wumva wondoga ubwo sinkuzi pe sinkuzi ariko warakuzi wo kuroga ntawuzi we yarakuzi kuko n'Imana iranzi kaziminagiranye yo nawe yanka n'abanyavyayi abakuru ni indirimbo ya keke y'ukwezi ego hama hageze ico gihe urumva biranka je nguma nibaza yuko ari exportation yanse cameraman twari kumwe sangana harimo vyanga ko exporta bien narabibonye ko vyanse ariko mu nyuma abamwe ibintu byo kumutwara ibikoresho sinzi kari hagati yiwe n'ivyo bikoresho biragenda akaguma ambesha ibintu anyesikoka ambwira ngo biraha ngo muri Kongo nkiyumvira none nkori ndabisubiremwo kandi nk'ubu yocaza urumva uwo muntu yabitwaye atwaye imashini nanje sinzi ibintu vyabaye nta disque dene nabishizemwo kumwe ba wizeye umuntu umenga ni frère wawe ibintu nk'ivyo hewe
iragenda 3 semaines nkafyuka nkarira nkavuga mana kweli ndatsibye kweli kimya pole pole filime ngene babaza nibabaza nkiyumvira ingene umutahe wanje na umaze ngoshoya handi hantu nkaraba ubukene mfise nkibuka ko ariyo yabunteye buriya igise nubwo kibabaza umuvyeyi akanuye akabona umwana aca twenga biba bihetse ariko akanura asanga yapfuye acarembwa hama sinzi ukuntu vyagenze haragara igihe haranyugurukira ndambwira ati buriya nta Kongo filime yawe yagiye irahanaha sanga ngwira Ngozi ahantu bita Inyamurenza hasi kuko ndibuka ico gihe moto yava y'Ingozi amafaranga yarishwe umenga mu 50,000 rero tu ibintu byinshi hama aba umukunzi wanje w'umufana mama Hana big up sana ndamukunda cyane no mu mama w'umufana wanje yamenyeye rezo sosio nyene avyirukankamwo iranshikira Bujumbura nubundi ishitse sanga rohaburamwe ama image bugira kandi candicara ndiyumvira ico gukogwa murabizi nababwiye ni jewe nyene nagatwe kiwanje aho urumva ugira ishikeya ntarantu nca nkagira mbwiza ukuri amplisi na cameraman zose nari nazimuhembeye nico kibazo ro nari mfise urumva amafaranga ntiyari make bivanye no twavuganye ntibuka je kugira nunguka amafaranga 1,000 mugishweka basha nukuri ntikiva ku muzimu ndibuka ko nayegeranije yose kugira sanzare nkuko vraiment umva ndabaye desi ariko ndibuka umunsi ni hakijya civuga ngo mon courage et ma richesse sinanirwa nta narimwe mu buzima ndavuga ati nge mvyuke nkore ndakora imaze kunshikira hano n'abandi bantu bamwe bafata mu mugongo ntashinzwe kuvuga hano baranshigikira rero tournage hanyuma baye jo mercredi la complete entre temps sanga ndafise episode 3 4 5 6 7 8 mugabo de iburamwo scene zine urumva sindi posting 3 oya urumva harimo ahubwo nta kibera ubusa n'umunsi machine yanka ku exporta ahubwo cameraman image yari yazitaye kera yari ku exporta episode 3 ikiranga noze ndibaza rero ahubwo iyo bikunda gacayire kura tutari kumwe nkasanga ndekuye 3 imbere ya de mwari kuba mwono nukuri ntimuze mwanka ubugombe bw'Imana keshi nagiye kuvyiyumvira ati none ujya musago masoke 3 de itarasohoka ndavuga ati nta kintu kimwe kibera ubusa Imana irashobora gucana mu bagizi igira ibintu kuko kayashitse nta wundi muntu ngira yari bwabego hama rero tuvuyeyo je muze munsengera cyane tuve muri tournage ndabwira cameraman umva nagomba guca nkoresha umwe wanje wa kera kuko ni kayari yashitse ntitwashwashwaye cyamubwira ingo dusubire kandi dukoze ejo tuve muri tournage s'il vous plaît basha satani vraiment wapi aragapu turavayo mu 21h kuko navuze ikosa ntazongera gukora sinzokora tournage nubwo amatara azocika cameraman tuzorarana mpaka aze ndabikopye muri disque dire yanje kuko nta bikoresho byanje fisi hama tugiye cameraman bazamubwira ati buri umwana wawe yahiye urumva asanga umwana yahiye sana urumva na bimwe yagomba papa bikora bikunda uza kumukaza ari muri stress z'umwana wiwe biramba ari nzira yuko iyi vendredi isohoka ariko cameraman namwe imisazi vyarimwo pe aragerageza yanyeretse ari mu bitaro ariko aramonterayo ndavuga ati mana basi nake kaguhembere gukiritsa umwana kugira effort rero irashobora kuzoboneka ejo vendredi canke samedi canke n'undi munsi ariko iso ntandwi isigaye ikiza rero yiyongekanya kuko izo zindi zose ndazifite n'ubu no posting ngaha zikoze urumva rero tugomba tuje mu buryohe ishobora kutazokuryohera uko vyibaza ariko uze wibuke ingorane nagiranye nayo basuyirabira ico Lina tukiraho nyene ndumva zagejeje kuducira ku mayange nuko no bivuga umaze guhura n'izo challenge zose zigiye zitandukanye kubura filme yawe ugasubiramo kandi bikanka nyuma n'ibikoresho bakagutwara nyuma bakagenda bakujuragiza bakubwira ko iri muri Kongo ntiwigeze ucika inenge uvuga jewe nka Lina ndahagaritse gukina filme byagenze gute nta munsi numwe nigeze ncika intege kuko nagoma mvuga ati iyo bija hose harigeze igihe mvuga ati wakakagambane peut-être ari undi muntu akishishije inyuma rero jewe mu buzima sintsindwa wopfa umunsindaho wopfa umunsindaho mugabo simbone kuja kwiganza ngo ngurya ngo yari gushikaye ngurya who are you urinde wewe Jefisi Imana nukuri narabwiye Imana man ibi bintu namba atari umuhamagaro wanje mishurira basi magarike mishurira navuga uko nkarota indoto nkazisigurira abantu akambwira ati bishoboka
un jour ndyamye narose inzozi ndota ngo umuntu yantije imodoka sindamuvuze nta modoka narinzi asanzwe akina amafilme yego je nta modoka mu ndoto nta modoka ngo narinzi hama iyo modoka ndayivana mu Nyakabiga ndagenda bien ndacaja musikiraro muri ville ndakata Saint Michel mwiyo modoka ukuntu vyari biri nta rusha nari mfise go kugira rivansi ntavyo narinzi nta rusha nari mfise go gukata ntavyo narinzi ahubwo ari ikintu nkeneye naravamwo nkagenda nkakizana hama nkasubiramwo urumva tumaze rero gusiguza abantu bakijijwe nakakubwira ibi nakakakubwira biriya nkibuka izo ndoto mana niwe wavuze urumva mana niwe wavuze nta guhindukira nta gusubira inyuma ramiriza yes akana bifatanya rero ukuntu naje mwibi bintu nta bumenyi bunini pe ntabwo mfise nirata ariko nta burenganzira na bumwe mfise Ati ko na filme ya mbere nakoze buriya ntiyari yo yonyene hari n'iyindi série je mfise muri stock ariko nshima kubanza kuri irya nabonye abantu benshi banshingira intaye yakijije imitima ya benshi nuba hari umuntu agomba gukira ku bwaye ubwo rero uw'Imana ntishobora kumwirengagiza jamais nanje ngomba kugira hari indirimbo yo muri kantiki ivuga ngo imbere ya ntebe nzohagararayo nzoja no yiminyago ndayihereze Yesu ngomba kugira umunyago urumva nuko Imana itangize pasteur nuko abinyita mama pasteur sindi mama pasteur nta mavuta ndasigwa aba neza ntiyangiye umwanya ndasigwa amavuta ariko ahanyene yanteretse igomba kungiraho nyene umuntu waho nkakora igikorwa ndakirimo rero nundi umuntu aba afite indi migambi yo kunca intege mugenzi oya vraiment nturi capable ndaguciye intege ariko akantu ntatahuye neza ikiye gihe c'ingozi bari bayitwaye nk'abayihunganye bayivye canke yisanze iri mu mashini z'ingozi nonye ni mashini mu bisanzwe cameraman mashini peut-être ko itari yiwe ntavyo nzi bagiranye ikibazo yimwaka surprise acara yitwara gusa amaze kubimbwira asanga umuntu afise imashini n'umufana wanje yumva nezerera ukuntu duhuye yumva yobimpa urumva ati Imana naha naho kandi urigaragaje yes rero ibintu vyose atamana ntawewe ntugahanga amaso naka parce que ibi bintu naciyemwo vyanyeretse umuntu wariwe kubankora surprise navuze aka kantu kuko narindi muri struggle bimpangayikishije nabwiye abantu bari bahari musi mukoranye iyi nama yo kunezereza nkuko hari indi yari ikoranye yo kumva baza kabisa ubwo rero nta kibicigera gitsindi ciza mukomeze mukora iciza byanyeretse ko mwibi bintu canke mu bindi vyose urimwo nta muntu numwe kwe guhanga amaso munaka yageze hari yari iki urumva ntaco yarari rero ibintu vyose hanga amaso Imana yonyene namba atari yo yavuze canke atari umuhamagaro wawe irafise ukuntu zo bigukuramwo Imana uyishize imbere ntaherere umva ijambo ryane rivuga ngo kuko ivyumvira twiyumvira atari ivy'ivyago ariko byose bikoraniriza hamwe bitugirire neza wowe hagarara neza mu ngabire yawe Imana umugambi w'Imana uzosohoka kabisa abakunzi b'ikiganiro barakora mumva ko turi kumwe na Inarijera n'umwanya wa mushaka twakura kuri 67 ubusa mukamubaza ibibazo bigiye bitandukanye ni mu minota 5 gusa turasezerana mu kiganiro barakora kugumusaba ivyo ntoshobora uzana kwa mananiza nkananigwa ukihoza no kunyikoza ema mukasaba mabia nagira na ikiria arivaje zifaribia narigera nera nigia oya gorora reka kungora turingenzi mugore kansi abagenzi babiba kugihagezi kojoheba tutari kube turingenzi mugore kansi siga murugure kabagenzi abagenzi babiba kugihagezi kojoheba tutari kube wewe wanzanye ubwokera imbere ukibagira no kuyanshira imbere kubw'inzigo ukansaba ibaze nkizo kwa mukabazire ingeso y'urugo niyubaka urundi sigaho reka gushaka kubaho ubuzima bwa komparezo turiya
burya abatunzi batunze kuko babaho nk'abakene bakihorera burya abakene nabo bakenye kuko bashaka kubaho nk'abatunzi shaniyo izo ngeso z'abanyamuji zo kwifuza kubererwa injiji usanzwe uzahombika yibuji ikasi ndibukore izo ngeso z'abanyamuji sigaho yakaba ari indirimbo ya Legimo Music ndibo bise Kandida abakuzi ibiganiro barakora twakuriye kuri 67 ubusa ubusa eka mutwandikire n'ubutumwa bugufi turabusoma Turingensi mugore kansi siga murugure kabagenzi abagenzi babi bakugirigezi ojoye batuta turabona ubutumwa bwamaze gutangura gushika dutangura gusoma ku butumwa bwashitse aranditse ngo bite kwiradirimba ndamukiriza Muco Diko Fridore ati Nadine mu Gihosha turabakunda cyane Muco nawe ati courage byose ni Imana amen murakoze cyane Nadine ubaho undi yatwandikiye ubutumwa ngo bite kwiradirimba meze neza muramutsa n'umutumire hama mumbarize mbega ibyo byose yagiye ahura navyo n'abantu bari inyuma yiwe ya ivyo bintu byose nagiye mpura navyo sinzi abantu avuze bari inyuma yanje mu buryoki ngira nabagufasha nta muntu numwe ari yangaje inyuma yanje ntawe novuga ngo uragize uko ariko hariho n'abandi kandi babi inyuma yavyo mu buryo buri negative bashobora kuhaba umunsi umwe nigeze kuvuga ahantu ariko ndakora interview mu buzima mbayemwo canke ukuntu nabonye isi numpemukira ntuzugire ngo unkoreye ibintu vya hatari canke ngo urampashije kuko abantu bose ndababona muri ango yo guhemuka umpemuke sindanatangara na gato parce ubukozi ibintu narinze ahubwo ikintangaza nuko tubana utarampemuki kuko twese turemanywe guhemuka harabo mpemukira harabampemukira tugomba kureka gutangazwa n'ubuhemu ahubwo tugatangazwa n'iciza gikomoka ku muntu mwamaze kumumva uyo ni Ina Rigera horikara tuyagira tubandanya tusoma ubutumwa undi yanditse ngo bite kwiradirimba mumeze neza muturamukiriza umutumire ngo uti kuha cyane mbere ni heza mbega urafise abo nawe utwara abakinyi bawe arakoze cyane kumeza ico kibazo ndabafise sabo ntwara nabo dufatanije ibikorwa barahari undi yanditse ngo bite kwiradirimba hama mumbwirire umutumire ati pole sana ariko byose Imana imbere kabisa yonyene undi yatwandikiye ngo bite Diko Fridore na Ina hama iyo filme turayirindiriye ejo nkuko ubitubwiye kuko twari tuyirindiranye igishika navuze apana ejo ntibazoca bandondera ngo ntiyasohotse navuze ejo birashoboka parce que ujejwe kuyitunganya vraiment ari mu kibazo kandi nabivutse yego abakuzi ibiganiro barakora mu minota 3 dusezerana ku mwanya usa nk'uwa Ndarimbye ngo gabanya volume yakabara amajambo mukombozi yashoye kuvuga muri no ndirimbo Fridore turandanya ikibazo nshaka kumubaza Ina Rigera kuri no filme umukenyezi kubaravye ijya for movie ya mbere bakarabana episode hari ubutumwa bashoboye kubonamwe mbega ijya inspiration wayikuye hehe ariko kandi mu kiyago twigeze kugira c'intambamye novuga yari yahabaye kukuntu itari kwirasohoka ino film twari bagiye tutiyo bari kibazo c'amafaranga inamuco bimeze gute nimba y'amafaranga yabuze abantu yo kwiyambaza kugira ngo amusupporting mbega inamuco habuze iki kugira ngo ashobore kuronka ba sponsor canke abantu bamushigikira mu bikorwa vyiwe mbega inguvu ziwe ni hariho ahantu bigera akumva yuko aherewe bimeze gute
ya kubijanye n'ukuntu yoba yase nihagaze sishobora kuvyerekeza cane ku kibazo c'amafaranga kuko buriya niwo musi natahuye yuko amafaranga hari vyose bigenda neza ariko niyo adahari biragenda neza mu bisanzwe amafaranga si vyose ahari nyene arasahiriza ya nta kibazo c'amafaranga cyari kirimwo je narababwiye nta bantu ndiko ndasaba ubufasha kuko erega abantu si bijuju nta kintu ndabereka ndabereka ngo nkoruko nibomenya ngo bafashije naka ariko ko musanzokora bigatera imbere bazobona ati iriya ni impano reka tuyikuze makanya nagira umuntu azoshora imitaye yiwe avuge ngo yarahomvye ntiyamenye banzurabe hama uzuterere mu bintu wabonye ko bikwiriye bijanye na inspiration y'umukenyezi nayo nagize sinovuga ngo navyabuye ahantu vyaraje uko nyene ndi mwibarabara ama ndandika ko ndibuka full movie nta masaha abiri nayanditse ya mbere vyaje inspiration yaje ngeze hôpital militaire canshika nandika yego ndavyibuka hama mu nyuma nubu no ndazi nkura aho igomba kuzoherera ariko ntori igitabo simba nzi ngomba nandika ugenda wameliora wongera mu tuntu buke buke estiro nandike biraza mwamaze kumumva inaha karatuyagira burya abantu kugufasha banza kuraba ico wabahaye kugira bafashe aho wewe ugeze inani kaye kajambo ubona wova ngaha utavuze umwanya nuwawe kuko akanyagasa nkakatureze ijambo nova ngaha mvuze ikintu cyambere ngomba gushimira abantu bankunda cyukuri nta kintu mbona kiri presentable novuga ngo mwankunze kubera uko ariko nyene murankunda mu nkunda vyanse mukankunda vyakunze usanzwe mu nkunda mu mwanya wose ntaco narindi nico kandi nari imaze ico no basaba rero mukomeze mukunde muri rusangi filme ndundi kuko bizogenda neza bari abantu ziriya zose mubona zibika ngo zaramagi bari abantu mucikira ngo turaba abazungu ngo tugira iki ndazi ko naraba filme y'igihinde nkavamwe atana kimwe niza nkabona imigere nzoyitera nabandi nico kibazo kihari hasigaye naho mudufashe kandi mufashe intuze zacu impano zacu kuzikuze ico nobwira naco abagenzanje dukorana filme we ntukiyumvire gukora filme abantu benshi bakunda kuhakomerekerana abantu bo muri diaspora kuko nibo bantu bariko barasponsoriza muri bino bintu urara uvyiyumvira ntuzi ngo bizogenda gute ari amafaranga arabarusha urumva ucu vyuka ubesha umuntu wese no vyitwa banza ukore wowe urabe ati bimeze uku musoraha umuntu nazana amafaranga yozane muri projet iteguye neza niyo mpamvu nubu nta muntu novuga ngo ba engage yes ushobora gufashwa ukavuga ati muco ejo ufise tournage abantu babinkorera ati muco ejo ufise tournage tora uzobagurira amazi tora uzogira uko tora uzokota ivyuma kuko ubundi abikota ubundi abikota apana ko bifatanya na bimwe vyo muri truaf uri yurera n'umwana ubona dakura aragera ukavuga ati wapi urumva muri truaf bagize ibikorwa vyinshi je nkabona ko ndiko ndagorana bakaburanye nuko bari bungenze urumva petete ko baranabitegura no kubinyima ariko ntavyo banyimye je nyene narabibonye ati ndiko ndagorana ifo ko nerekana ko nateye imbere kabisa rero tuze tugira twere duhamagara abantu badufasha ibintu biboneka kuko namba diaspora guha amafaranga abaguha amafaranga yabo bro ntibakuvyaye urumva ngo bayagusese ashaka inyungu iyo nyungu ashaka atari sex siko iyo nyungu ashaka apana umukobwa we n'abahungu barayibashaka mbaza urumva iyo nyungu ashaka atari uko umusekera canke iki uburyo buboneka yes niyo message numva ro notanga asike ibi bintu tubikundaniremwo cyane na postinze ati namba nkunda wankundiye iki niki kicaguteye kunkura ati vyabanyanka tubirekera abo bansi na boss wabo satani wewe ni wabahemba rero tubikundaniremwo kandi tureke kwama dushirana ku karubanda kugira ngo twese muri Kristo turi urugingo rumwe tuze dufukana kuko iyo dusamburana aba bantu badukurikirana nabo sibijuju sibijuju burya umuntu namba gukunda nta muntu akunda ikintu kitagera discipline ndasubiyemwo umwana wawe atagira indero urakubita vyase nyene akomoka ukabura uko bigenza hama ndi hano ndarekerewe gukina handi hose ndifuza gukinisha umuntu wari we wese wandi hano mu gihe abinkundiye najo kandi wonyitura
tugakorana akenera n'abakinyi banyu mukabampa no mu gihe muga mutobampa nta ngorane ariko mubampaye n'akarusho murakoze inareka tugushimire kuba witabye ubutumire bwacu bw'uno munsi mugani barakora mwakoze kunyiyumvirako vyari bikenewe vraiment ko tuganira parce que hari ibibazo byinshi mugandi sir ko hariho n'vyinshi nishuye mutabimbaje kuko nzi ko abantu benshi bavyibaza ego uzonagaruka tuzogurondera kandi nabishe mwese muri rusange yahama tubumwe nivyo dufise twoye kwitwa abanyakirundo murakoze ego diko reka ndagushimire kuba twakoranye neza muri uno mwanya mugani barakora ndabashimira cyane nanje wari umunezero kubana mu kirenze byose dusengeranira Fridore nawe reka mfata akanya ndagushimire kuba twakoranye neza murakoze cyane keke ndagushimire shimire n'abari badukurikirana harimo n'uwitwa Asia Mukarere yandukanye n'ubutumwa mpamuco ngo muraje ariko badukurikirana dusubire ubutaha